Préparer la lunch des filles et je suis en train de préparer le petit déjeuner. Donc j'ai fait des œufs et allez, on va se faire. Je vais leur faire 2 petits chocolats chauds parce que je sais qu'aujourd'hui elles voulaient manger des œufs avec des saucisses. Maintenant j'ai juste qu'à sortir les assiettes. Je les ai mises déjà. Je sais même pas où j'ai posé mes propres assiettes. Oula, et je gagne un moule à bon. Hop là. Maman, hop. Non, là les œufs je les avais fait cuire bien avant. Donc c'est bon. Je vais servir. Voilà, hop, voilà, comme ça. Ici, et les saucisses. Les saucisses, et c'est bon. Non, maman, les filles sont arrivées, mais moi je vais me faire un petit thé. Déjà, hop. Si vous avez manqué les 67 premières éditions de l'Eurovision, voici. Hop, résumé. Voilà, c'est bien résumé, c'est concis, c'est court. Alors maintenant, on va parler des votes. Comment ça marche? C'est très simple. Donc, on va commencer à voter dans quelques instants. C'est une nouveauté cette année. Les votes. Je vais nettoyer les poils. De 01 à 25 par téléphone ou 3632 ou par SMS au 7 3003. C'est toujours la blague de ceux qui n'ont pas vu. Ah, c'est bon, mais maintenant je vais voir ce que font les filles et je vais me réchauffer déjà. Monter. Hop. Voilà. Alors, non, j'ai préparé leur sac. Ok. Ah, vous êtes là les filles? Oui, maman, nous sommes là. Ok, bon, allez manger votre petit déjeuner. D'accord. Ah là là, ça donne trop envie. On mange Mia? Allez, let's go. On va commencer par la saucisse. Voilà. C'est trop beau. Oh, j'adore. Voilà, c'est vraiment le meilleur petit déjeuner. Bon, viens, Mia, on va... Ah, maman, j'ai préparé notre lunch. On va regarder un peu la télé en attendant. Bon, je devais chercher. Bon, moi, je vais prendre une thé. Ouais, qu'est-ce que vous faites devant la télé? Bah, en fait, c'est pas l'heure. Donc, ouais, mais vous pouvez réviser, je sais pas. Bon, bref. La tasse de thé, elle est prête. Allez, je vais supprimer un truc. Voilà. Non, je vais vous remonter. Bon, maintenant, vous pouvez aller à l'école. Let's go. Prenez vos sacs. Et je vais vous donner vos boîtes à lunch. Salut, je ne crois pas vous avoir invité. Hop. Ah, vraiment? Et Oui, tout à fait. voilà. Je ne t'ai pas dit que tu pouvais t'asseoir. Je suis prête. Bon, le bus, normalement, il devrait être arrivé. Bye, maman. À ce soir. À ce soir, oui. Allez, viens. On y va, Mia. L'école. Allez. Maintenant, posez purement patient. Allez, maintenant dehors. Je suis sérieuse. Vas-y dehors. Tu as passé ton temps à me manquer de respect depuis le début et tu viens ici maintenant sur mon territoire pour me provoquer. Est-ce que tu peux sortir maintenant? Hop. C'est bon, on est arrivé. Il y a juste à attendre le bus. Oh, c'est bon, il est arrivé pile poil. Tu ne me respectes pas.
Allez, viens, on y va, Mia. Je ne t'ai pas permis de t'asseoir, tu ne m'as pas demandé la permission non plus. Parce que c'est mon territoire ici. Va-t'en. Dehors. D'accord, je pars dehors. Parce que tu n'as vraiment aucun respect. Je suis une fille douce. Je suis une fille très douce. Je me disais, mais où est la police? Il y avait des policiers sur place, mais c'était la police municipale. Let's go, Il les était prévu enfants. qu'on nous envoie d'autres policiers, mais pas avant 15 heures. On avait mobilisé la plupart des policiers là où on pense. Bon, on est dans le bus, maintenant on peut aller à l'école. Je sais pas, il m'a télé. Let's go. On peut sortir. Je vais pouvoir faire du shopping. Par contre, il faudrait que je m'habille. Non, je suis prêt, mais je suis. Bon, c'est pas grave, de toute façon, personne ne va le remarquer. Ma clé aussi, parce que. Qu'est-ce que je suis naïve. Heureusement, aujourd'hui, je ne travaille pas. Allez, let's go pour faire du shopping. Bonjour, bonjour. Qu'est-ce que je vais prendre? Pas de chance, cette tenue, je vais me plaire trop. J'ai des belles tenues, mais je peux prendre ça, ça, et ça aussi. Oh, il y a vraiment des trucs qui me plaisent trop. Oh, franchement, il y a plein de trucs qui me plaisent. C'est incroyable. Il m'avait dit que c'était moi qui me m'étais mise dans la merde, c'est à moi de gérer. C'est moi qui avais voulu aller en privatif, mais je leur avais dit, vous m'avez pas donné la chaîne, donc je le sens. J'ai passé à Ah, mais non, mais c'est tout ça. D'accord. Je verrai les différences, ça s'en rend même pas compte. Une fois, je lui ai dit, Dieu merci, moi ça me touche pas, j'en ai rien à foutre, au contraire, ça me fait rire. J'ai dit, mais enfin, je lui ai dit, tu t'en rends même pas compte, quoi. Mince, monsieur, c'est un film, bref. Non, mais tu veux rire en plus? Moi, sur mes dossiers, quand je fais des demandes d'appartement, je suis avec ma mère. Il y a le salaire de ma mère et mon salaire. Je fais pas mes demandes toute seule. Je fais les demandes avec ma mère. Justement, pour avoir les chiffres supplémentaires, parce que c'est bien qu'à ma mère. Je sais pas qu'ils allaient donner. Ça, avec ma fille, c'est pas la peine. Ils vont proposer qu'une 2 chambres. Moi, vous êtes déjà avec 2 chambres, ils vont plus avec ma mère déjà. Et ma fille, ils proposent que 2 chambres. Merci. Bonne journée. Merci beaucoup. Au revoir. Au revoir.